Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao lai thanngnai video wo gbangma je video viral khe ong ye thanngmo rao nai ye nuh khna, abo khe bukti mai hing khe Kaubru bai, Bru bai Reang ni kauthai no tui ye, Reang bai Bru ba juda de, Reang bai Bru le sbo hing ye song yagmo mani topic no tui ye gbangma nrao social media rao wo nai nuh khna viral khe ong ye tongmo. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video wo sa ye khnari nai. Bo je Reang bai Bru no tui ye kau saphi yag naima gbangma khe tuisa yag nai le sbo phi hing khe, bo ma khe nrao nai ye nuh khna lai thanngnai je channel wo keha je Kokborok sanaima channel, abo ro wo keha video wo je aro wo ni abo channel bagra kau samo, aboro je abo channel no tui ye tongnai rao brao kau samo, brao news je khupor tuisamo, Reang rao, Bru rao, Mizoram ni Bru rao, abo dei khe ye ja ja taleing tuikhlai ye ba Bru rao kma rao abo dei khe ye, Autonomous District Council rao saing ye Bru Bru ni mmung la ye Reang no use khlai ye tong mi ba Tripura ni Reang rao no Reang bai Bru ni bsing yo phehlai ri naima nai ye tong mi ye, abo dei khe sa ye chung Bru kching Bru wo chung no phehlai ri naima brao naimo. Hing khe abo mani kau no tui ye se tini chung bo video wo sisa salai na. Hing khe nrao tre tre channel wo pho no gbangma bo ni topic no tui ye le sipai nang khna khe samo pho no gbangma nuh pho no nuhsao ha, khe abo ni baoh panda nrao pho no khna pho no khnasaomai mai khna, nuh pho no nuhsaomai mai khna. Arpho tini boro ang samchumo khe bo aini channel dei khe ang nrao joto no sisa siri ni mchumo khe, bodei khe ye je brouh pho chini Bru bai Reang ni bsing yo je saphi ye tongnai, ba chung no use khlai yag naima nai ye tongnai rao, brao bo jama akol no mthaoh ni hingthou, bo jama se ong ye tong ha sing khe, use khlai yag nai bodei khe jati keha ni bsing yo use khlai yag nai le chung pho rung ou, chung pho abo jama le khe tong ha sing khe gbangma taleing tuikhlai mai ou. Khe abo ni baoh panda wo boro wo je abo dei khe ong ye tongnai, specially je bo Surang Chati hing ye keha channel tong ou. Abo Surang Chati YouTube channel ni, aboro nching yo khe ye je sanai brouh rao, aboro ni abo channel ni team rao no boro ang siri ni mchu ou. Bo jama video no tuisa ni tangthou buskang wo. Bo jama video tuisa sing khe hamya nai. Tma hing khe boro wo je nrao sanai klái ha sing khe, Bru ha Autonomous District Council je saing ye tongnai, brao ni sahka wo nrao sanai ha sing khe ham ou, brao ni sahka wo chayag ya ong mi ha sing khe, brao ni sahka wo khe mmung khui ye sa khe ham nai bo se tre. Aboro ni bsing yo gbangma Mizoram ni pho, Tripura ni pho, abo dei khe ye gbangma je Reang bai Bru ni bsing yo, abo dei khe kau sa ye tha sing khe bo khe nrao tre chini bsing yo use khlaimo abo dei khe klái ou. Khe abo ni baoh panda wo boro joto je Surang Chati News channel ni je aboro wo kau sa ye tongnai aboro ni team rao no request khe ou, bo jama akol tang di. Bo jama akol ha sing khe chung pho buskang wo tre video gbangma snam nai, video snam ye nrao dei khe use khlai yag nai le chung pho rung ou. Taoh nrao no pho song nai, Debbarma bai Gurpai le sbo hing song khe tma hing sa nai. Debbarma bai Tripuri le sbo hing song khe tma hing sa nai. Khe abo dei khe ye sidaoh ye kau song ha sing khe bo le saoh katemo wo phai ou. Reang de, Bru de, chung je pho tongnai bo chini community ni kau se, nrao ni community ni kau phung ya, nrao ni dopha ni bsing ni brouh ni kauma phung ya bo. Reang bai Bru sbo hing song tongnaima chung nrao no Debbarma bai Gurpai le sbo, Debbarma bai Tripuri le sbo hing pho song tong ya nrao no. Khe abo ni baoh panda wo boro nrao si pho no sisouh ya, chini Bru ni baoh panda wo chini Bru ni panji kebsuh ka tong, Bru sbo no hing yag nrao si pho si ya. Khe abo ni baoh panda wo sisouh ya sing khe kau pho ta sa di, chung pho nrao ni Debbarma rao ni kau no tui ye mungha pho sa ya, chung si pho no sisouh ya asuh nrao ni baoh ye tui ye. Khe abo dei no chung le sa pho sa ya phruh khe tong, si pho sa pho sa ya chung le nrao dei khe. Khe abo ni baoh panda wo nrao pho sa ya mani tong ha sing khe ham nai, bodei khe sa ye kau bang ri ye tong ya mani khe ham nai. Lekha pora kroi kroi khe nai maha sisouh ya bausouh ya nai bura rao no call khe khe ye, kau song ye abo dei khe use khlai ye tong ya mani khe ye, songnai ha sing khe houhgra kaham, lekha pora nang brouh no song di, simchu ha sing khe kaham khe face to face malai ye, kauma song ye nai di, abo ha sing khe kaham khe simai nai. Ar yang ha sing khe laga mani khe ye, bo chini achu Kripa Joy song dei khe naima, sisouh ya bausouh ya lekha pora kroi naima brouh rao no call khe khe ye brao no kau song song ye use khlai naima ta nai di. Khe abo ni baoh panda wo abo deima jat no se mthaoh ya ong ye ta sing khe tre kau bang ri ye ta sing khe, Debbarma Gurpai rao ni no kau no tui ye chung pho video snam naima choung nai. Abo dei ha sing khe nrao pho cha yag ya nai, nrao pho no gothe yag ya nai. Khe abo ni baoh panda wo abo jama communal no nai ni mchu ya ha sing khe, bo jama controversy no mthaoh ni mchu ha sing khe, bo jama khemo akol no mthaoh di, mthaoh ya ha sing khe chung pho phruh khe le tong ya, chung pho nai ye nuh ta sing khe, keha ya keha le samchunai pho no tong nai. Khe abo ni baoh panda wo je brouh pho ongthou bodei khe ye controversy word ba controversy ongnaima jat video no tuisa ye snam ni ta choung thou tre buskang wo, bodei khe ye ong ha sing khe gothelai ya nai. Kau le nung thaiha sa khe ang pho thaiha samai ou, tre keha pho thaiha samai ou ha sing khe, chung ching chung wo naisleh naima tre souhphai nai. Khe abo ni baoh panda wo janja ni saimar abo no chung saing ha sing khe ham nai. Hing khe boro wo tre being being khe ye keha phung sing tongnai nang ya. Nrao Debbarma rao, Gurpai rao pho nrao pho mungha pho sasing tongnai nang ya. Nrao pho mungha pho ta sasing di. Boro wo nrao Debbarma rao no naislehmo phung ya, Jamatia rao no tre tre no abo dei khe jati bai jati chini kongbara ni bsing yo chung naisleh ye kau samo phung ya. Himba arpho bodei khe ye je phuh wo pho janja ni saimar mainai ba je pho saing tong thou le, ma Bru, Jamatia pho saing thou, Koloi pho saing thou, Tripura pho saing thou, tre tre pho saing thou. Boro nrao tma asuh mkong mtau sing yag ye tong, ma mkhrouh mtau yag ye tong boro wo. Je saingnai ba je pho saing tong thou, bo ba janja ni saimar tong ou. Nung pho saing di, nung no saing pho chung ma pho nrao no pho sasing ya. Khe boro chini Bru rao saing ya sing khe tma jora le khaukchimo tong ba, tma jora le nrao ni baoh panda le khaukchimo tong. Kongbara ni bsing yo, Tiprasa rao ni bsing yo le tma jora wo chung le skaoh ye tuinang thanngmo tong hala. Boro wo je chini Bru dominate area, chini Bru tongmo zaga no chung akhe khe ha sing khe hamo, Autonomous District Council bo no chung khe khaoh ye lamai ha sing khe hamo. Abo no demand tuisamo jora wo, taoh jora mainaima le hakchalma ni kau skou. Demand tuisamo jora wo se, asuh so khe nrao naisleh tong, asuh so khe saphi ye tong ou ha sing khe, chung nrao bai brekhe pal khe tongmai nai, boro ni ching se mchi ye lamai ou. Nrao bai Tiprasa thangha, Tiprasa thangha hing ye, kongbara thangha thangha hing ye, brekhe nrao bai pal khe kthalai tongmai nai. Nrao ni thing yo se daoh daoh khe ye naisleh laimungma, akhe tre wang tring khe ong naima, bo jama taling rao chung gbangma nai ye nuh tong ou. Hing khe abo ni baoh panda wo boro je taoh wo ang Debbarma Gurpai hing ye je mmung khusoimo, abo ma nrao no ang nrao no community wang khe nrao ni mmung no mkhu ye samo phung ya khe pah ha Debbarma rao no naislehmo ni kau pho no ong ya. Je bodei khe sa ye tongnai rao, je abo Surang jati yo kau sanai rao abo Ajit Debbarma hing di, tre tre abo, broima je abo kau sanaima Bina Debbarma hing di, pah ha Debbarma tongmo ni baoh panda wo Debbarma hing ye ma sam se. Khe abo ni baoh panda wo boro wo nai di, bo jama salai ha sing khe, chaya nai nrao keha media news reporter hing ye ong ta sing khe, bo jama kau steh ma teh ma jatma naisleh lai yag naima, gbalih naima kau rao no le tuisa ye sa tongnaima nrao ni samung phung ya. Nrao ni keha media ni standard wo pho kroi abo jama rao le. Bo jama no tuisa sa ta sing khe nrao le media pho klái ya. Nrao le nrao ni personal channel khusa ye je samchumo sa tongmo dei klái ou. Khe abo jama kau sanai asing khe chung dei khe personal channel khusa di, news channel pho kma pho hing khusa ya mani, media hing bukchao khe tong ya mani khe ye, chung dei khe ye personal channel khusa di, nang khe je ja pho upload khe maimo. Abo ni baoh panda wo khe ye boro sisa Surang jati ni channel no samchu ou. Bo jama ongmo no mthaoh ha sing khe hamnai, mthaoh ya ha sing khe chung pho video tre snamnaima gbangma chini thing pho idea tong ou. Abo khe bo ye Gurpai versus Debbarma hing pho video souhphai thanngmai ou, Debbarma versus Tripuri hing pho video souhphai thanngmai ou. Khe abo ni baoh panda wo kau sung ha sing khe gbangma kau sanai phai ou. Nrao je chung no sung ou, Reang le sbo, Bru le sbo hing sung ou. Tripura ni brouh ong ye tong ou, Tripura wo tong tong ou, state phangsni Tripura wo boro mchim chu song saoh chini rao boro tong tong ou. Taoh wo lasing ye pho Reang sbo, Bru sbo hing ye sung tong ha sing khe bo le saoh katemo dei klái ou. Khe abo ni baoh panda wo bodei khe sung ha sing khe chung pho sungthai klái ou, chung pho sungnai phai ou, Gurpai sbo, Debbarma sbo, Debbarma sbo, Tripuri sbo hing ye chung pho sungnaima kau kasa ye phai nai. Khe abo ni baoh panda wo bo jama kau no tre tori ni mchu ya ha sing khe mthaoh ni ongthou, kaham khe ye kau no mchi ye sa ni ongthou, bodei khe ong ya ha sing khe tre gbalai naima phai nai, naisleh naima phai nai. Khe boro kau sung tong ha sing khe gbangma se chung pho. Boro nrao je Debbarma, Debbarma ye taoh wo ong ye tong ou. Debbarma rao le bre pho nching yo Debbarma hing yag. Abo nrao ni history no nrao skang kaham khe mchi lagra di. Specially je Surang jati channel wo tongnai joto abo channel ni member rao. Nrao ni team kaham khe nrao Debbarma bre pho nching Debbarma ong, Debbarma ni skang le tma jatma brouh, tma jatma jati, abo no kaham khe mchi lagra di. Sisouh ya khe tre keha jati no le, tre keha community ni brouh no le question ta khe sa di. Nrao ni sasaoh ni history se nrao kaham khe si ya khou. Debbarma, tma bo ye Debbarma hing ye hao, bre pho nching yo Debbarma ongkhlai phai, Debbarma ni skang le tma tong, mungha taoh pho thir bar khe ye samai nai keha pho kroi khou nrao, tong le tong khna himba arpho, taoh lasing keha no pho nuhkhouh ya khou, chompai tong khou. Khe abo ni baoh panda wo kaham khe nrao ni history tong mi ha sing khe, nrao ni history kaham khe simo ha sing khe, social media wo kaham khe mkhang nuh ye story rao kaham khe sakhnari di, abo ong khe chung pho kaham khe mchi mai nai. Nrao ni Debbarma no tui ye pho, bo se sasaoh ni history no skang si ya man le tre keha ni history no sa ni tang di. Saha sing khe tre thaiha kau boro ang sa ni mchu phi ou. Saha sing khe Mizoram ni Bru rao no tui ye kau samo. Mizoram ni Bru rao no kau tui ye tui samo mthaoh di, abo no mthaoh ya sing khe tre video jat jat bodei khe controversy naima video souhphai nai. Abo ni baoh panda boro ang le nrao taoh wo choungpai tong khna Mizoram ni ye. Ang le Mizoram ni ya. Aini achu ni achu, achu ni achu, achu ni achu ni ching yo pa ha Tripura wo ongkhlai phaimo se, ang le permanent Tripura ni brouh se. Boro Mizoram Bru rao no, Mizoram ni brouh no nangkhruh ye kau samo phung ya. Keha no nangkhruh kau samo phung ya ang le bo le. Arpho chini jati yo Bru Reang ye mung khuta sing khe ang pho keha Bru Reang mo dei yo. Bkha le aini pho sing ou nrao Reang Reang Bru Bru hing ye sa ta sing khe. Khe abo ni baoh panda wo bodei khe kau ta sa di, Reang Bru hingmo kauthai mai sing ya sing khe, Tripura ongthou, Bangladesh ongthou, Assam ongthou, Mizoram thou, pa ni Bru Reang rao se bkha le sanai. Taoh wo nrao no ang Gurpai Gurpai hing sanai, Debbarma hing sanai ya sing khe, nrao ni Debbarma wo je tongnai brouh pho nrao pho bkha sing ong nai, brouh kaham pho se bkha sing nai, khnathao ya nai. Khe abo ni baoh panda wo bo jama kau khnathao yama no khnamchu ya ha sing khe, chitur tang sa di, thesra tang sa di, thesra ong sa sa sing khe, bo jama kauthai no souhphai nai. Mkhu le nrao ni thima chouh ya, chini thing pho tong ou, chung bo samai ou ja ja sa ta sing khe. Khe abo ni baoh panda wo taoh nrao nai di, Gurpai hing yag khe chá yag ya ong ou. Khe abo dei chung pho Mizoram ni Bru Bru Reang Reang hing ye Mizoram tongnai rao no sa ye abo dei khe khe ting khe chung pho keha Tripura tong pho, je thing tong pho Bru se Reang se. Jati thangha mo dei chini brouh, chini mma ni kau thangha chung salai ye tongnai brouh mo dei yo chung pho bkha sing ong ou. Khe abo ni baoh panda wo Mizoram tongnai rao chouh le Bru ong ya. Mizoram tongnai ni skang pho chung le Bru, ake ching pho Bru, skang skang ching pho chung le Bru hing ye sning khaoh ye phaimo se taoh wo pho. Chrai ching la sing ye houhgra jora pah ha, sungpai ye nai di, tma jati hing sung khe Bru hing se sa nai. Tma kauphi nrao ni kau bai hing ye sung ha sing khe, Kaubru hing se sa nai, joto pho keha pho Reang kau, kau Reang hing le chung le keha pho sa ya. Khe abo ni baoh panda wo chini original je jati, chini community le chung le Bru se. Khe abo ni baoh panda wo bo Reang, Reang hing ye je government no recognize thanngmo, abo ni kau no tui ye history ni kau no sa tha sing khe, abo pho no kau klauma tong ou. Abo no simchu ha sing khe, lekha pora nang brouh, brouh kaham, houhgra kaham rao bai malai ye, interview la ye, sungnai khe sung di, lagamani khe ye, nang nang ya bura rao no call khe khe ye, sisouh ya, bausouh ya, bo education kroi, lekha pora kroi bura rao no call khe khe ye sung ye, abo dei khe ye, useless ye tong ya mani khe ye. Mizoram ni Bru pho chini Bru se, Assam ni Bru pho chini Bru se, Tripura ni Bru pho chini Bru se, chung le pah ha mma keha ni bsa ba jati keha ni bsa se. Khe abo ni baoh panda wo Bru Reang ye mmung la ye nrao sapheih ta sing khe pah ha Bru Reang manang wo se bkha le chá yag ya nai ba ham yag ya nai. Khe abo ni baoh panda wo uaingsouhmo bai khe ye bo jama samo no mthaohlai di, boro wo Debbarma Reang hing ye chung sapheihlai ye thalai ya khe ong tongnaima ni kau no tuisa ye samo pho no ong ya. Kaham kaham khe ye Tiprasa thangha, Kongbara thangha hing ye bkha nrao ni thing yo tong ha sing khe bo jama kau no ta tuisa di. Thangha means bo ya, pah zaga wo nrao bai hahsoing khaoh ye thanng nai, kau pho Kokborok sa nai, mmung pho Tiprasa hing soikhaoh thanng nai, abo ya. Chung le jesa khe pho Tiprasa hing le soimai ya. Chung pah ha Tiprasa no ong khna ongmo le, pah je Tripura tongnai le pah no Tiprasa ong khna, arpho chung le chini community le chung le Bru ongmo dei yo, chung le tre keha ni kau wo le hahsoing thanngmai ya, language wo pho chung le hahsoingmai ya, chini le chini mma ni kau khrih khrih tong ou, chini kau original kau tong ou, chung le tre keha ni kau wo le chung le convert ong sing thanngmai ya. Convert ong sing thanng sing khe chung le chini kau pho, nrao ni kau pho chari pho samai ya. Khe abo ni baoh panda wo bo jama ni issue no tui ye jati yo history yag naima nai ha sing khe tre video gbangma souhphai nai. Khe tini ni video le bo no, basuh je ang kau sa phaimo rao ni bsing yo nrao gothe yag ya ba khnathaoh yagmo rao ta sing khe, nrao joto mchi ye khoma khelai di, khe tre nrao masuh kau kti rimchumo rao ta sing khe comments box wo comments khe ye nrao no sirao naima ta pau di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.